Gagnanayon ti sidong ti Diyos. Ti dalan, ti pudno, ken ti biyak. Manggigan dito DZTV 693 tunggal Domingo alas 7:30 ti biga. Idandanon kada kayo ti Church of Christ, Rubio Galimuyod, Ilocos. Ti dalan, ti pudno, ken ti biyak. Ti reference tayo dito, Brother Ray, ket isuday jay Juan chapter 14 verse 6. Ni Apo tayo Hesus Kristo mismo ti nagkunasyak ti dalan ti pudno ken ti biag. Awan ti umay ken ama no di magnakanyak. Aday ti dadto ma-interpret da jay nga ti panagnakano ken Apo Hesus ke awatem latan naman nubot ken manangisalakan mo kararag kalatan agsingsingput kan may salakan kan. Ngam hang kasjay nya sana kasjay karabaw ti kay papanan na dayta kada iti sumarsanon tong parang ti programa tayo ti dalan ti pudno ken ti biag daytan to ti sentro ti palawag nga ipaay dagiti kakabsat yu ti tangatang gayem yo toy adipon yo Samuel Alejo Bagsangis Senior, Reynaldo Arquines Guerrero Jr. Dayto iti dalan ti pudno ken ti biag. Bro, kantaman ti wayana dayjay sa ludsod idi napalabas a Domingo. Anya? Uno hansangay di napalabas pay, adan idi sapay na minsan dayjay. Ta idi ni napalabas a Domingo ket adda tay ti tinalantan ta nga naipalawag met lang kadakwada dayto idi may panggap iti may kadwa Pedro chapter 3 verse 13. Anya? Dayto di may papan iti baro alang langit kuno na jay ken daga nga pagtangan ti kinalinteg. Nga iti panakawat dagiti daduma dayto nga daga itso ti pagyanan dayti agnanayon. Ay ke adda kadakwada no kayat datagyan diti dagang agnanayon. Ang dagiti nalinteg agtaeng danto jay ayan ti Apo ta kunana no sa dino tayan ko adda kay tumot sa jay. Saan ko mangagpulkok ti puso yo kunana di mat? John chapter 14 verse 1. Mamati kayo iti Dios, mamati kayo met kanya. Iti verse 2 kunanan, ijay balay ni Ama adda adu a pagtangan. Kunana niya, tano saan kumakasta? Kunana, mapanak ket isaganaan kayo kuma. Kaya't nang sawon adda gayam na isasaganan. Ada kayam na isasaganan nga pagtangan sa jay. Tano sa dino tayan ko kuna na sa jay met ay adda kay tumet sa jay. Dayjay ti kari nga sarsaritaan na. Nga isumun lang ti sinarita ni Apostol Pedro iti may kadwa surat na kadagiti Kristiyano nga naipatupatok iti lubong dagiti hintil iti daydi a panawen. Nga nagkunan na nga dayjay karina kuna na mayan nato iti karina. Nga orayin tayo dagitoy nga bambanag dayjay daga ken langit ni pagnaidanti kinalinteg tata kuno daga met dayjay kuno adamay daga daga kuno adamay handa nga makita ken handa nga ma-pinpoint dayjay kay papanan dayjay tan hanga literal adaga dayjay tanu literal adaga kuma ayan nantong iti pagnanak matunaw tumaten dayti lubong matunaw kuno na iti sumsumged a pudot ay so nga po nga sa anga kasjay nga tilaan kayat na asawon dayjay ti the picture of habitation of Christians, faithful Christians. Isu dayjay ti sarsarita ni Apostol Pedro nga pagnaidan ti kinalinteg. Nga muna daydi dadto makahaan ta ditoy tundaga kinalinteg tulatan tag naid ditoy kun adalat ta nga alak amuyo adan tayo iti freedom nga agpili. Ngem sapay kumatasantay nga agbidot iti panagpili tayo gapulag iti kinalatak kinaado nya pay ken kinangato ti adal dayjay sasao anya saan kumakas jay nga saan kumakas jay kunana diyan ay saludsod Brother Ray anya ti makunayo wenno kapanunutan nyo iti Exodus chapter 31 verse 16 and 17, Matthew chapter 5:19 verse 19, ken Romans chapter 14 verse 5 and 6. Asino kadi ti awawagan na iti anak ti Israel.
iti umuna a referensya. Kahit nasawan, di Exodus, niya? Exodus. Exodus 31 verse 16 and 17. Anyama ti bilin, dati open close quotation na, nga ibagbaga ni Apo siguro niya, Uy. ni po Jesus, kung naman, Uy. ni Apo Jesus. Dita may kadwa referensya, dahito mo ti Matthew chapter 5 verse 19. Dita may kadwa referensya nga inted ko. Agyaman ako na Pastor Samuel ken Pastor Rinaldo. Dapat yung Romans sa akin kabil na, Roma chapter 14, 5 and 6. Romans? Romans 14, 5 and 6. Dapat yung magana tanga ko. Awam mo tinay-kabil to yun. Amanta. Ngam, adati reference na Romans 14, 5 and 6. Uy, nada. Kasi iraman ta diya yun. Una yung raman na tayo. Raman. Total ka yung raman na maladhitangin pa ka. Okay. Okay bro, basa man DJ ko Exodus chapter. Sapay lang ko matadumdumngag ka tatagayam. Uy. Sapay ko matadumdumngag kahit dito nga oras. Kasi di Domingo na ibagamat nga itati panakasumpat na. Di mat. DJ da dumang ako pa na check DJ kasta tayo. DJ page sayo. Dagiti da dumang saludsod i-check men do data. Ket isundo ti masumbatan mat ito no sumarano Domingo. Brother Exodus chapter 31, 16 kan 17. Isu tiga puna dagiti anak ti Israel ngilinen danto ti aldaw ti panaginana. Tapno salimut mutanda ti aldaw panaginana bayat dagiti kapakaputanda atulag ngagnanayon. Isu ti maysa tanda kan kanayon kanya kan dagiti anak ti Israel gaputa dagiti nem aldaw inaramid ni Jehova ti langit ken daga ket ti may kapito aldaw naginana ken nabangaran. Ije verse 17 na jaya. 17 na jaya. At idamdamagan na rata no asino ti tutudon na nga anak ti Israel. Umuna-unay dayto Exodus book may sa kadagiti patriarchal books uno dayto may sa kadagiti books of law. Nga mapapati asinurat ni Moses nya dayta 5 nga libro. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, ken Deuteronomio. Dagita. Kadagitoy amin ti mauawagan iti Book of Law. Anya? Book of Law no linteg, no libro ti linteg no the Law of Moses. Kon da. Ngem saan met nga ko? Hanmet nga exclusive akas jay. Iti naibasa nga text, iti Exodus chapter 31, kalpasanin dayto iti panangyaon ti Apo, wenno panangilapsot na kadakwada, manipod iti pannakadipon iti Ehipto. Anya nga nagyananda jay Goshen. Nagyananda sa jay ket iti buteng ni Faraon ken ti amak na nga mga no dagitoy nga Israelites nga immadudan ket mapanunog dati agrebelde may busor iti liderato ti Egypt. Isut gapon na ti imbili ni Faraon mapapatay dagiti amin nga may anak lalaki. Anya? Amin nga lalaki nga lalaki ka di una babae. Lalaki. Una ta dagiti ti agbal nga man nakigubat. Ket ti ayan ti imas na dagiti duwa nga napusgan a mamaltot kuna niya. Dagiti ta uray dito Pilipinas idi dagiti mamaltot kung una tayo. Idi sakbay dagitoy kalatak ti midwife. Nya nga kaslang nga sumot ti katukat ti nurse tatan. Dagiti midwife idi. Ngem hanggang makasapol ti midwife idi. Manmano ti midwife pa lang idi no di ket dagiti mamaltot. Panak day pagtaanganan di mat. Tatan may pariton. Sapol nga ipan mo ti ospitalan. Hampeng mabalin nga mapangka mga lati imamaltuto no partira. Partira. Tapno panakin na ni asawam. Madipay da jayen ta delikado. May sa kadagiti may rason ket daytoy mikrobyo, bakterya. Nga dayti angin kinada iti unod ti pagtangan. Nga mabalin nga mang-infect ijay ina ngagpasngay. Kasta dagiti mamaltot nga dinutukan dati Ehipto nagbutenda. Anya nagbutenda iso nga imbis nga patayen da patayen. Tatan dati may isang lalaki ni Moses nga isumutante kabil iti nya na diyan basket. Basket sa danting paano ditibay iti dito Nile River dayay. Nile River nga isumutin natin nakakitaan dayay prinsesa ni Faraon.
Nga iso tinaramat ti Dios tapno ilapsot na ti Israel manipod iti pannakadipen ijay Ehipto. Nalpas dayta ti Exodus chapter 31. Nalpasen dayta. Ngamin ti Exodus chapter 20 ket addadan ti Bantay Sinai. Oh, yun ti panakita jilintag. Nga panakita doon ti sangapulo abilin. Adanya ket addadan niya dadaytan iti letang. Now, iti panangbasa, panakaibasa na kahit ko lang ulitin bro, can may emphasize dayan ti may panggap iti daytoy anak ti Israel. Isu ti gapuna dagiti anak ti Israel ngilinan danto ti aldaw ti panaginana. Tapno salimot-mutan da ti aldaw a panaginana, bayat dagiti kapkapututan da atulag nga agnanayon. Isu ti maysa tanda kan kanayon kanyak ken dagiti anak ti Israel. Gapo ta dagiti nem nga aldaw inaramid ni Jehova ti langit ken daga ket iti may kapitong aldaw na ginana ket nabangaran. Anya nga iti kinasarita na ijay. Anak ti Israel. Una na niya. Damdamagan dahil nagsaludsod ka data, Brother Ray, no asino titutudwan ng anak ti Israel. Titutudwan ng anak ti Israel di takot naglawag. Dahil literal nga nagapukin ni Jacob. Haan? Dahil literal nga kapututan nga nagapukin ni Jacob. Malagip yun ni Jacob, adaan da ito iti manong anak. Sangapulo katalo. Anya? Sangapulo katalo, sangapulo katdua dayjay lalaki ken may sa babae nga iso ni Dinah. Ang iso na lang tarinamos ni Sikem nga iso tigapunan no apay nga napapatay uno pinapatay na ti bagina. Kasta. Manipod iti anak nga lalaki ni Jacob sangapulo katdua nga anak na dagito iti mano babae. Talo no pat. Pat ni babae, 12 nga anak iti pat ni babae. Dagito iti maawagan Israel apay ngamin binaliwan ti Apo di ginagan ni Jacob. Binaliwan na iti Israel. Iso nga imbis nga anak ni Jacob, kuno na anak ni Israel. Uno anak ti Israel, uno anak ti Israel. May sapay no anak ti Israel kunam atutudwan na dayjay literal nga nasyon. Anya nga bukbuklen dagiti Israelites. Ngem dagito specific dagito nga nagapo kini Jacob. Nga nagapo kini Esau. Nga dagiti nagapo kini Esau nga anak melang ni Isaac. So dagito dagiti Edomites. Kuno na nagapo nagdadamo iti Edom. Anya tano malagip mo brother pimanaw daytoy Jacob. Ije pagtangan daga po iti buteng kini Esau nga alinakwan natin sanga malukong sanga malukong nga soup nga uno sabaw tapno laeng may sukat ijay kina inaunana Nga po di bisin na. Wan di bisin na insukat na iti di kinaunana dati na panganay kinapanganay na so insukat na isot gapon na nga nakaunget kini Jacob ta kinundawayan mo ni Jacob dayjay nga bisin na. Now, tudtuduan na dayta anak ti Israel dayjay amin nga naggapo iti kapututan ni Jacob. Anya? Amin nga kapututan ni Jacob manipod kini di sangapulo ket duang anak na ti manor kadagijay. Anya? Isu dagita ti bangbukbukel iti anak ti Israel. Saan nga kadagito yan? Awanin kadagito yan dayday. Awanin kadagito yan. Handa ko pa hindi nga mapanagnakan kadagito yan. Ngamin, rinebekan ti Diyos, iti AD 70, iti templo, babaan iti imperyo ti Roma, kat napukawan, napuoran ng dagti records. Nga, tanong malagip mo rin Apostol Pablo, amuna tinagapuan na nga puli. Naisuan ko na nasyak ko na nagapo iti tribu ni Benjamin. Amuna ngamin, adda pa lang iti templo. Adda pa lang iti templo, mabalin ka pa lang ka panagsukiso ka dyan sa anyang nga puli tinagapuan. Ngayon, kalpasan ti AD 70, apan nakarebag ti Jerusalem, kin pan nakapuor. Dagito yung record, awanan ti pakitaan tatan. Awanan ti pakitaan, awanan ti panakkel. No more grandeur. Nga iso ti pagpanakkel, dagiti Israelites, iti dahil nga panawan. Again, dahil anak ti Israel at tuduan dita Exodus chapter 31 verse 16 and 17 awan sa bali no saan nga dagiti literal nga kapututan uno puli ang nagapo iti idara ni Jacob. Manipod ka dagiti sangapulo ket dua nga anak na tahamon nga nakaanak ni Dinah. Manipod ka dagiti sangapulo ket dua nga anak na. Nalawag siguro di bro.
No, dati follow up yun, mabalin nyo lang nga i-message. Ginag-message nyo, wano saan iti message nyo iti 0917-179-9768. 0955-361-2819. Dahil Matthew chapter 5 verse 19, bro. Ay, guri ka. Adapay gaya, madapay ti sa bagay sumulang amin mo ti saludsod na niya. Sino ka di ti awawagan na iti anak ti Israel. Iti muna referensya ko na namot eh. So, ti sinong batang talagat di ti anak ni Jacob dahil kapututan ni Jacob. Nga iso ti kinatulag ti Diyos nya dahil nga dahil ti anak ti Israel, anak ni Jacob, dahil kapututan ni Jacob, iso dahil ti kinatulag na may panggap iti Sabat. Ang iso dati mangaywan iti dayta. Ang Sabat. So dati ngilin. Isudat ti agngilin. Saan nga naibilin dayta kada iti daddo mga puli. Anya, ang naibilin ano di kat itila ang anak ti Israel. Okay? Iji Matthew chapter 5 verse 19, brother Ray. Gapuna oray siya sino amang salungasing to iti may sa kadagitoy bilin a kababasitan ken mangisuro ti kasta kadagiti tattao managan to ti basit. Unay dagiti pagarian ti langit. Ngem oray siya sino ang mga ramid ken mangisuro to kadakwada isu managan to ti dakkel ti pagarian ti langit. Matthew chapter 5 verse 19. Oy no ni sodayay. Oy. 5:19 ti Matthew. Matthew chapter 5 verse 19. Oy. Agor kay i-check taman dayay kas lang sa bali. Mamisa mo pa kabasam nga bro. Gapuna uray siya sino amang salungasing to ti may sa kadagitoy bilin na kababasitan ken mangisuro ti kasta kadagiti tattao managan to ti basit unay ije pagarian ti langit. Basit unay. Basit unay. Ije pagarian ti langit. Ngem oray siya sino ang mga ramid ken mangisoron to kadakwada isu managan to ti dakkel ti pagarian ti langit. Ije nga 18. Ta kinapudno na kunak kada kayo agingga ti mapukaw ti langit ken daga oray la kuman may sa ahuta wenno tulnek dinto mapukaw iti linteg agingga ti suamin matungpalda. So nya ti saludsod ije tatayen. Kuna namot nga inya ti kapanunutan ta dita. Dati specific nga saludsod may panggap ije may kadua referensya kuno na. Anya di kuno na dijay. Di may kadua nga referensya anyamot tibilin kuno na gaya mo. Anyamot tibilin dati quotation na. Close and open quotation nga ibagbaga ni Apo Jesus dita may kadua referensya nga inted ko. Adda ka di bilin yung baga na sa jay. May dita. At adda bilin ko na sa jay. Adda ko na jay nagdamaga nga awam mo dito nga mismo di ko na ni kay kwa. Gapuna oray siya sino amang salungasing to iti maysa kadagitoy abilin kuno na. Kababasitan ken mangisuro iti kasta kadagiti tattao managan to iti basit unay. Ije pagarian ti langit. Ngem oray siya sino ang mga ramid ken mangisuron to kadakwada isu managan to iti dakkel ije pagarian ti langit. Anya nga ro ije bilin nga sarsarita na dita. Iti verse 19. Now, tapno nalaklaka tayo nga maawatan no anya ije bilin nga kung kuna na masapul nga ammo tayo ije imon una nga nadakamat. Anya okay. Isot gapon nga basahan tayo ije na 18. Tapno makita tayo background na. Kuna na tati kinapudno na kunak kada kayo. Sino tagsasaw dito bro? Ni Apo Jesus. Nga agingga iti mapukaw ti langit ken daga, uray la kumano may sa huta wenno tulnek, dinto mapukaw iti linteg, agingga iti suamin matungpalda. Lumawlawagen anya. Lumawlawagen. Agpa 17 ka pa magpa 17 ka pa. Di kay pagarupen nga imayak amang dadael iti linteg wenno kadagiti mamadto sa anak nga imay amang dadael no diket mangtungpal. So amo tayo no nya dayay nya. Kas lang limaw lawag iti panagkita tayo no mangrugi tayo mga basaan kadagiti imun una nga bersikulo. Idi ngamin panawon na po tayong Jesucristo anya nga dispensation dayi bro. Idi panawon na po tayong Jesucristo dispensation pa lang ti Mosaic dispensation wenno epekto pa lang dita nga lintag at awan sa balin no saan nga tidaan atulag. Di ba? Wan tidaan atulag pa lang ti in effect dita. Apay nga kuna apay nga mo tayo nga tidaan atulag pa lang tagip epekto dita brother Ray. Idi panahon na po Jesus. Una tayo tinumpal na may sinurot na. Okay, awan pa ti baro atulag idi. Awan pa baro atulag dita. Hampay lang nga apostol ni Apostol Pablo Hampay lang nagsurat, nga iso tinang surat kadagiti 13 nga libro no mairaman ti Hebrews 14.
Nya, han pa lang na isurat ti Matthew, awan pa lang idi sarsaritan dito ni Apostol Pablo, ni Apo tayo ng Jesucristo, awan pa lang ti baro atulag. So awan pa lang dito nga panawon, han pa lang nga dispensation ti baro atulag idi. So dispensation pa lang dito ti Mosaic, kayat nang sa awan nga dada pa lang iti daan atulag. Anya, dadapay lang iti daan na tulag. Nalawag nga rod. Nga di sarsaritaan na di tanga lintag ket awan sa bali no saan nga di jay lintag iti daan na tulag. Lintag iti daan na tulag. Isu ako na na. Nya di ko na iti verse 17 itayan. Di kay pagarupen nga imayak amang dadael iti lintag ko na. Ije na ited nga muno na lintag. Kanya pakibilangan dito ti 10 abilin. Di kay pagarupen nga imayak amang dadael iti lintag. Wenno kadagiti mamadto. Kahit nang asawan kadagiti kinuna dagiti mamadto. Saan naman nga madadal dagiti mamadto ne tanatay damoten ne. No diket dagiti sinarita dagiti mamadto nga pinaisarita ti Dios. At amo tayo moten no sino dagiti mamadto uno dagiti propeta, isuda dagiti spokesman na nya. Spokesman ti Dios manipod ki ti Dios ibagana ti sao, ibagamod dagiti nga propeta kadagiti tattao. Nya. Isuda ta iti sarsaritaan na dita. Sa anak na imay amang dadael no diket mangtungpal kuno na. No anya dagiti imbaga dagiti mamadto may papan ken Jesus isu dayay ti umay na tungpalen. Nya no anya ti kinuna ti linteg isu dayay met ti umay na itungpal. Itungpal na met dagiti dijay sarsaritaan ti linteg. Tapno iti kasta kuno na iti verse 18 ta ti kinapudno na kunak kada kayo nga agingga iti mapukaw ti langit ken daga uray la kumano maysa a hota wenno tulnek din tumapukaw iti linteg. Iti ababa pannao brother uray pay mapukawen ti langit ken daga kuno na. Hanto ang mapukaw ti uray maysa a hota. Ti hota sarsaritaan na dita ket maysa mo lang nga tulnek isu na lang tadayay tulnek nga dayay ngato ti I. Di ba tagtulnek ka ti I dati small letter nya ken dayay J nga dayay J. At dati tulnag na mo di nga to. Dati hota ako na da. Uno saan tulnag. So dati di period. Dinto mapukaw itilintag. Nasaan nga mapukaw dagita itilintag? Kayat nang asawan awan ti uray anyaman nga mapukaw itilintag. Uray paikat na mapukaw ti langit kindaga nya. Ngem kuna na dita agingga iti isu amin matungpalda. So saan nga mapukaw tilintag? Uray mapukaw ti dada. Agingga iti isu amin matungpal da. Una is agingga ko na anya tiket na sa unti agingga brother Anya ti paspasi mudaag na. Pwede pagmudwan na. Wen pagmudwan no, pagtungpalan na uno pag anya pa ti pagmudwanan, pagpatinggaan. Wen so ano ko na dayto nga programa ket agingga iti alas 8 no kunam. Di agpatingga iti alas 8. Awan tanto dito yan anya. So, daytoy sign on ti DCTP agingga iti alas 8 ti rabii. Ket nang sawon awanen ti broadcast iti Beyond 8. Kas diay tikat nang sawon agsardengen. Kas tama lang dayta. Awan nga agpayso ti mapukaw iti linteg. Daytoy di linteg iti daan atulag. Pakaibilangan sa 10 abilin. Nya, awan ti mapukaw di ta uray tulnek, uray may salahuta. Agingga iti isu amin matungpalda. At dan mapukaw to kadi. Mapukaw to kadi nga ro tilintag. Ana. Di lintag mapukaw to di jay into no amin matungpaldan. Nanto no matungpaldan na. Isu amo na awan ti mapukaw uray pay ket tidagan no mapukaw kas pangarigan. Awan tulat ta ti mapukaw tilintag. Agingga iti isu amin matungpalda. Adda kadi pay dagiti padto may papano no sinarita dagiti mamadto no itilintag nga saan at tinungpal ni Apo Jesus. Awanan iso nga. Isok ya po na nga di sakbay nga mauyusan anya ti kunana. Sakbay nga mauyos ti biyag na. Nalpasen. Yun na. It is finished. Yun na. Nalpasen. Yun na. Anya, sanan ti pukaw iti imam italeg ko ti kararwak. Ket na anya di ko na nagwayawayon ti kararwan. Kaya't nangarod nga sawon awanan ti sabali nga pagpatenggaan da linteg. Agingga iti matungpal. No natungpalan ti linteg ken dagiti sinarita ti mamadto kayat nang asawan nagpatenggamatan. Wan nagpatenggamatan. Ostulaw na di ko na ni Apo tayo Jesucristo. Anya? So dayta ti kunana iti verse 18.
Iti 19, gapuna oray siya sino amang salungasing to iti maysa kadagiti abilin a kababasitan ken mangisuro kan iti kasta kadagiti tattao managan to iti basit unay u ije pagarian ti langit ngem uray siya sino ang mga ramid ken mangisuro to kadakwada managan to iti dakkel iti pagarian ti langit. Awan ti problema ti dayta. Awan ti problema ti dayta ngamin atong palan da pailangan talaga tilintag ngamin panawon paila dayta tilintag. Saan kailangan na tayo na po tayo sa Kristo? Sa saan na kailangan natong palamin? Ya? Dito verse 19 iti chapter 5 ti Matthew. Adupay dagijay aramidin na dita. Una. Ano? Kang runaan na dita dijay ipapatay na. Di mo't naipadto nga iso agsagaba. Naipadto nga iso kasla Karnero. Oo, nagtulnog kasla karnero iti paguragaan. Kunanda. Amok nga muda no nya kayat na sa ti paguragaan. Ano? Nagtulnog dita nga awan anyaman nga panagkedked, panagsarimadeng, panagtukyad, awan apulos. Dagita. Isut gapuna nga adda pa lang nga si Biblia kalpasan ti papatay na. Anya ngay na natungpal ka di aminan uno adda pa ka di saan nga natungpal. Natungpal na amin Iso kita. na ko na nga nalpasen ko na. Nalpasen ko na. Isong idiag surat ni Apostol Pablo kadagiti taga Colosas iti chapter 2 verse 14 to 16 anya suratan na dayta nagsaritan may panggap iti panakapunas ti lintag. Basaman di bro. Colosas chapter 2 to 12 to 16 latan. Anay tabon kayo anay kuyog kenkwana ti panakabautisar isumot ana pa kagungaran niyo anay kuyog kenkwana gapoy ti pamati ti panangaramid ti Dios ana magungar kenkwana kadagiti natay ket da kayo idinto anatay kayo gapo kadagiti basbasol yo ket idi panakakugit ti lasagyo indikan na kayo ti biag anay kuyog kenkwana a pinakawan na tayo kadagiti suami na basbasol tayo a pinunas na ti maibusor kada tayo Dayjay man ti emphasize mo. pinunas na ti maibusor kada tayo ti surat ana kailanadan dagiti bilbilin anang parigat kada tayo idi ket iso pinukaw na ngayon lansana iti krus na. Ayun. So ti ko na dita pinunas na ti maibusor kada tayo ti surat ang nakailanadan dagiti bilbilin. Sa dino dayjay nga na sa dino ti nakaisuratan na dagiti bilbilin. Anting akot-kutin dayayin. Basta napunasin awan ti problema ti dayayin anya. Nya nga tinang suratan na. Nya nga tinta tinaramat na kung wala tayo pala. Awan ti problema ti dayayin. Ti punto ijay dayjay nga nakaisuratan nakin dagiti bilbilin nga naisurat napunasin kuno na pinukaw na Ngayon lansana ti krus na. ngayon lansana iti cross na iti 15 bro. Idi nga inabak na dagiti kinaturay ken dagiti pannakabalin imparang na tinapatak ti panagbaligi na kadakwada iti krus na. Di kay ko mangarbaw kom ti siya sino man na may papanti panangano ni inom. O na may papanti aldaw ti piyesta uno lutwad uno aldaw a panaginana. Kita man. So nga ayan na kadi sa dino kadi ayan na dial daw ti panaginan na angay jayan ti sangapulo abilin na yan. Okay, siya nga pula bilin. May kapat dayay. Okay. So saan lang nga dagiti ritual? Nya? Saan lang nga dagiti ritual tinapukaw? No di pa ikat kuno na dayta aldaw ti fiesta, dayta aldaw ti fiesta kuno na tinawon dayta. Okay. Dagiti na tinawon nga ngilngilinin da idi. Dayta ti lutwad kun ano mo dita dayta mo ti binulan nga ngilin idi dagiti Hudyo ken ti aldaw ti pananginanda dagiti linawas ang ngilin data. Isut gapuna nga awanen ti pagdanagan tayo anya awanen ti pagdanagan tayo so nalawag no salsaludsudem no anya di linteg anya iti Matthew chapter 5 verse 19 katawan sa balin no saan nga ti da natulag dayjay pakaibilangan ti 10 abilin nya. Okay, adda pa may sa bro. Di Roma chapter 14 Roma chapter 14 verse 5 and 6. 5 and 6. Sige, basahin ta bro. Ang taway. Roma chapter 6. 14. 14. Roma chapter 14 verse 5 and 6. Sige, pakibasa man bro. May sa tao patgan na ti may sangal daw anang nangrunang ng tisabali patigna padapada dagiti so aming aldaw tunggal may sa si pagpunag kumati panunot na mutlang ti mangipatag ti aldaw patgan na may pay ti apo ket ti sana mangipatag ti aldaw saan na patgan ti may pay ti apo ti mangan a may pay ti apo tagyaman iti Dios
Ket ti sana mga na may paay ti Apo ken agyaman iti Dios. Ti question dita no anya ti makunata. Okay. No anya ti makun no ngamin kas ti panagsaludsod ka bro. Opinionated. Oy, idea lang na. Oo, kasla idea lang. Saan nga di ka ipapananday dyan na santuan Oy. surat ti damdamagan na. Oy. Isong tikid daw kadagiti gagayem tayo. Dajay ni kumakwa. I-refresh da kuma. Dajay kayat da nga talaga sa ludsod. Noon niya dajay ka ipapanan dajay kuma nga saan niya dajay kapanunutan laang ti may nga tao. Kuno na may sa tao patgen na ti may sang aldaw nang nangruna ngem ti sabali. Ti sabali pateg na pada-pada dagiti isu amin nga aldaw. Tunggal may sa si pepeneg kuma iti panunot na metlaeng. Tinimang pateg iti aldaw patgan na may paa iti Apo. Ket saan ang mangipateg kuno na iti aldaw saan na patgan ti may paay iti Apo. Saan na patgan ang may paay iti Apo. Ti mangan kuno na diyan mangan ang may paay iti Apo. Taagyaman iti Dios. Ket ti saan amangan ang may paay iti Apo. Ken agyaman iti Dios o paradang agyaman iti Dios ngem di may saan nga mangan. Iti 7 taawan kada tayo ti agbiag a may paay ti bagi na metlaeng ket awan met ti matay a may paay iti bagi na metlaeng. So ti kayat nang saon di jay handa ko nga pabasulin di jay may saan nga mangan. Kung kuna na diyan niya, Pwede ka mangan ano makasya. Gapulang iti imununan niya paglintegan. Anya? As lang maiparit daytoy kun naggapu iti imuna lang nga paglintegan laglagi pud tayo ti Roma ket addan nasurat daytoy ni ti babaen ti baro at ulag daytan. No ti panangukom mo wenno panang dilaw mo iti maysa nga tao ket agbasol gapot addan na salungasing na iti daan na tulag. Una ni Apostol Pablo saan na may parbeng dayjay. Ta sa apay ngam niya saan na may parbeng. Ngamin saan nga dayjay ti pagrukudan. Saan nga dayjay ti pagrukudan? Ti pagrukudan itahan ket dayjay baro alinteg nga iso dayjay baro atulag. Kas pagarikan no apay no pimatay kriminal ka no kun dayjay pimatay nga tao. Nya? Ay una ta na ibaga ngamin iti isang pulo nga bilin dayta. Kas di ka di. Saan kun ni Apostol Pablo? Maawagan nga kriminal dayta iti babaen ti baro atulag ngamin may parit madlang ti pamapatay iti baro atulag. Tin na ipaganat-gat iti baro atulag gi panagayat iti maysa tao. Nya? Panagayat iti maysa tao. Saan nga di panangpatay iti maysa tao. Kasi panagtakaw. Ay won tay imbaga ngamin iti ko. Imbaga ngamin ti daan na tulag isog gapuna nga dakes ka ta nagtakaw ka. No haan. Nagbasol gapos no ta saan nga gapo iti panang salungasing na iti sang pulo abilin no diket nagbasol gapo iti panagsalungasing na iti linteg ni Kristo. Tanya ti kunana ti linteg ni Kristo ag trabaho ka sa agtakaw. Dati agtakawon kuno na saan ko mga agtakawon kuno na. Haan? Agtrabaho ka haan nga di agtakaw ti ramidem kuno na. Dati saan nga agtrabaho anya ti kuno na. Di mo't kumamangan. Saan mo't kumamangan? Iti lintag ni Kristo no work no eat policy. Bro. Kasta iso saan mo nga ramaten dayjay da na tulag nga pangukom iti pada matao. No kas pagarigan man ta nagsalungasing saan nga nagsalungasing gapoy ti da na tulag no dit nagsalungasing gapoy jay ilintag ni Kristo. Dayjay. Kas di ko mati ramidin tayo. Tapno iti kasta saan tingag sublin. Saan tingag sublin iti idaan nga na nakairuaman gapot dayjay ket anya tinarami ni Kristo jay pinunasnan kana na pinunasnan ada ka di pa iti sabali jay nga sa lutsod bro Awan maten dayjay lang. awanen okay. So dayta ti panaka-adan na dayjay ken panakaibinsa-binsa no dati follow up yung nga sa lutsod kunak manen mabalin nyo nga i-message kada kami 0917-179-9768 0955-361-2819. Bro, awan ti oras tan, dagiti da dumang sa lutsod, i-check mento ka dagiti ijay page tayo. Tapno isonto ti Maikan ti Wayana Intono Domingo. Nya, Maikan to dayta ti Wayana Intono Domingo. Tapno ti kasta makita tayo kumakin mapagdasig tayo kuma. Dayjay pudno ken dayjay
sana pudno no pay dagiti duag para da pudno anya nga di epektibo kada tayo ita. Okay. Anya di aplikado kada tayo ita. Iti daytoy nga panawon. Iti daytoy nga Christian dispensation. Ang sige bro? Okay na. Okay ron. Sige bro, wanan ti oras tan, pumakada tamatan, ngem dagiti kablaw ta di tapay na ibaga. Okay, okay. Kahit napagyamanan, dagiti nagdengeg, nagtultuloy na tumaratarabay iti programa, kastamotan ka dagiti ninayat, kuna nga mangitita diti sa lunsod, no malawlawagan, kahit ituloy yung absat iti mang para itulo diti dahil sa lunsod yun, tato dagito kahit masungbatan, babanmot lang iti nasantuan na kasulatan, nga saan nga opinyon, saan nga idea, uno niya man nga kapanunutan lang, no di kat direkta, nga iti nasantuan na kasulatan ti pangadawan tayo iti sungbat na, kastamot ka kablawang mi, kadagiti nayat nga dumdumngag, kadagiti mang tartarabay, kastamot nga kadagiti absat iti nadumadu mga disot, iti parang ti baga amyanan, iti pagudpod, kaunayan Church of Christ, iti Narbacan, Burgos, iti Candon, iti Salcedo, kastamot iti Bangar, kaniti galimuyot, nga mismo ayan iti pagtagan, iti kongregasyon iti Apo. Jadi pagimgimungan tayo. Okay. Alas 9 dayta, katawisan da kayo, makipagdaydayo kada kami, ken adda ti libre a Bible correspondence course, ti Galimuyod Church of Christ, pakamuan da kami lang, balin nyo ti agsurat, i-address da ti DCTP, nalatak da ti nga radyo, isot ga po na nga saan nga mapuko da kita surat yo, ag-text kayo, wano saan, i-message yo kada kami, ibagayo no Ilocano, wano English, dayjay Bible correspondence course, ken nakasagana kami mata sumarungkar, kada kayo, no, kas pagaringan taki daw nyo, mangyagigaya kami iti libre nga home Bible study. Ken adda dagiti tracts nga iwarwaras mi. Aywan adda nagsaludsod anya dagiti Bible tracts yo kunana. Awan ti oras tan tapno talantanan dagita. Into no sumarunon ton iraman tanto dayta iti sumarunon. Pumakadan dagiti gagayem nyo ken kakabsat yo iti tatang Samuel Alejo Bagsangi Senior manipod iti Church of Christ. Rinaldo Arquines Guerrero Jr. Na imbaga bigat.